单词和句子。熟悉场景必须的单词和句子。 звать, 的单词和句子。 звать, зову, зовешь, зовут. 叫 Как тебя, вас зовут? 您叫什么名字？ Меня зовут Аня. 我叫阿尼亚。 Познакомиться. Познакомлюсь. Познакомишься. Познакомиться. С кем? 结识 Рад с тобой познакомиться. Рад с вами познакомиться. 很高兴认识你。您 Давай, давайте, 让我们吧。 давай, давайте познакомимся. 我们来认识一下吧。 Приятно. 高兴 Очень приятно с вами познакомиться. 很高兴认识您。 Мне тоже. Очень приятно. 我也很高兴。 Американец, американка. 美国人 Просто. 简单。 Мой, 我的 Визитка. 名片， Вот моя визитка. 这是我的名片。 фамилия. 姓 Иванов, моя фамилия. 伊万诺夫是我的姓。 Отчество. 父名父称， Антонович мое отчество. 安东诺维奇是我的父称。 Имя. 名字 Александр, мое имя. 亚历山大是我的名字。 Китаец. Китаянка. 中国人